Gracias, mi Dios. Gracias por tanto amor. Gracias por protegernos a todos tus hijos, por brindarnos esa oportunidad de salir adelante, protegernos en nuestro trabajo, proteger a nuestra familia. Gracias, Dios. Mil gracias. Alvarado, en Tetosca y Atacpan, en Zacapuaxtla, Puebla. Y échale sabor. Por cuidar a nuestros seres queridos. Gracias, Virgencita. Gracias. Organización Niños de la Noche. Florencia Alvarado, de parte de Rafael Ramírez, desde Brooklyn, Nueva York. Y como goza Omar Ramírez, Almadelia Ramírez y Rafael Ramírez y toda la familia Ramírez García, con sentimiento y sabor. Dios poderoso. Entonces yo les quise hablar, entonces los quise ayudar, quise sentirlos como hermanos, quise tomarlos de la mano, pero no podían despertar ni entender, y me hundía en el silencio. Y recuerda que volveré, mi florecita, de parte de Rafael Ramírez, desde Brooklyn, Nueva York. Venga.
Organización Niños de la Noche, marcando la diferencia de los éxitos.